Bonjour, une grande nouvelle aujourd'hui qui nous vient tout droit des États-Unis. En effet, après la reconnaissance par le FBI des actes de cruauté envers les animaux comme étant équivalents au meurtre, la Floride vient d'autoriser un acte incroyable par une loi qui sera effective dès le mois d'août prochain. Écoutez bien, si en vous baladant dans les rues de cet état du sud-est des États-Unis, vous tombez sur un animal enfermé dans une voiture sans surveillance, vous pouvez fracturer cette voiture pour libérer l'animal sans être inquiété. Une belle initiative qui, espérons-le, se propagera au reste du monde. Kong propose à la vente le jouet pour chien Aqua, spécialement adapté pour aller dans l'eau. La corde permet d'envoyer le jouet au loin et grâce à sa couleur vive, votre toutou pourra le repérer facilement et le rapporter. Disponible en 2 tailles différentes, ce jouet vous promet de vrais moments de complicité et de jeux aquatiques avec votre toutou. Le saviez-vous ? Tous les chiens qui ont interprété le rôle de la chienne Lassie au cinéma étaient en fait des mâles. Dans l'agenda demain et après-demain, l'association canine du centre organise une exposition canine à Châteauroux. Tout de suite le Zapping Buzz du jour, 5 secondes pour vous faire sourire. Partagez la Minute Chien sur vos réseaux sociaux et surtout abonnez-vous gratuitement à wamis.tv pour ne manquer aucune de nos nouvelles vidéos. À bientôt!